Şu Yaltadan bir yüzük aldım, Elmazdır qaşı. Şu maaleden bir yar sevdim, 18 yaşı. Anamlar yılbaşta ne pişireyler? Mısır. Yılbaşı mısırları. Soñ olarnı, vobşem, yedi türlü ne qoymaq kerek. O nelerni. Yılbaş keldi, körüñiz, qapıñızı açıñız. Soñ rametli anamlar, A, balalar, balalar, yılbaşı oldı. Amin çağırırdıq. Bir ne qart dua oquy, onıñ ardından biz mezarlığa alıp keteyler. Mezarlığa barıp oturıp, mezarlıqta olar dua ete, biz amin çağırayıq. Soñ qaytarıp keterler, gelen soñ epimize ya o nelerden ne, işte podarka bilmeyim, qavrulmış mısır, konfet, konfetler o vaqıt ne, ana onı beriyler. Üç dene kirip keldi. Episiniñ elinde avtomatları. Bir denesi kelip, nasıl qapıdan kirdi, bizi körip, ağlay. Qutlaq köyü menim içün bir dene. Men pek bahtlıyım, torunım şimdi Qutlaqta yaşadığı içün.